Ӕрыдоны байгом кодтой Ног азы армукъа. Цӕрджытӕн дзы сӕ бон у ссарын бӕрӕгбоны фӕлыст ӕмӕ бынӕттон кондад. Ӕхсыр, цыхт, дыргътӕ, халсартӕ ам асламдӕр сты 10-15 проценты. Хорз фадӕттӕ ис амалхъом адӕймӕгтӕн дӕр. Уый тыххӕй бӕрӕгбоны армукъайы бирӕты фӕнды бацархайын. Ӕрыдоны разамынд уый фӕдыл армукъайы фӕзуат фӕфылдӕр кӕндзӕн. Ныртӕккӕ уал дзы сифтонг кодтой 15 цатыры. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг дыууӕ хатты фӕфылдӕр уыдзысты. 30 цатыры дзы байгом уыдзӕн. Армукъа кусдзӕн 15 январьмӕ. Мне бы хотелось, пользуясь случаем, поздравить всех жителей нашей республики с наступающим Новым годом, пожелать им здоровья, счастья. Вот в это неблагоприятное время, во время пандемии, вот всяких болезней, всяких неприятностей, хотелось бы, чтобы в старом году все это ушло и что в новом году люди зажили, как бы им хотелось, как бы им по доброте желалось, и дай Бог, чтобы это все свершилось.